lam hte matut ai nkau mi i, tinang hkum hpe dinglik lu na i, matai hta nhpang na lam i, hpyen wa hpe tsawra na lam, mara dat ai lam i, ya ndai hpe tsun nga. Ndai gaw e, langai mi ya, myi man hkrum rai sa wa ai tsawra myit a mahtai re, ndai gaw ahkyak ni hpe tsun mara dat ai. Shadawn e, sharaw, nta langai mi hta e sharaw kasha hpe bau da, kasha ni, sharaw kasha i, shani shagu sha jaw sha ai, lani mi sharaw dai kaba wa, lani mi na ten hta shi hpe prat tup shat lu sha jaw na bau ai nta matu hpe sharaw dai kawa sat, kawa sat sha, masha hpe kawa sha kau. Shaloi e, mara dat ai lam, mara n dat ai lam ngu ai gaw, achyung wun ai. Dai hpe madu ga hpe. Hpa majaw? Sharaw sat e gaw, nang shi na mi shi a byiza lam dai gaw wa na gaw, rawng chyalu hpe tinang shinggyim myit rawng ai wa e bau da, tinang hpyen, tinang chyeju hpe. Wut shagu gaw baw sa adawt i, shaga la, sorry yaw. Mai na i? Mai na ai. Dai majaw, myi man hkrum rai sa wa ai tsawra myit, mara dat ai lam, bungli byin na matu re i, fruit flow byin na matu re. Lahkawng maga masha salum rawng ra. Nang sharaw hpe mara dat tim a ga, n dat tim pa n she. Atan gaw dai tsun jang he, sam jawng ma langai mi gaw, sara tsun ai hpe dabaw maja, hpa baw gara ga tsun ai, sara nang sharaw ga shadawn jaw ai hpe n ra ai. Anhte sam ni gaw sharaw hpe grai ahkyak ai. Rai na re, rai timung, ngai tsun ai sharaw gaw dai, nanhte na sharaw hte wa n bung na re. Masha myit n rawng ai hpe tsun na ai. Sang lang. Sharaw hpe grai amyat lu i tawn ai gaw rai sa. Rai timung, sharaw gaw galoi mung masha myit n rawng ai. Dai majaw masha mung masha gaw re, masha myit n rawng. Dai ni nga nga i, dai re tsun. Dai majaw mara dat ai hkra. Dai majaw Yesu gaw mara dat ai, n dat ai ngu ai hta, masha myit rawng hkra shawng sharin ai. Yesu rai dat ai. Marai hkum shagu, shinggyim masha myit rawng hkra, Karai a wenyi hpring hkra, dai de sa wa Yesu. Dai majaw, gasat gala lam mai galaw, n mai galaw ngu hku, dai de ading tawk n sa Yesu a sharin ai. Karai ra ai wenyi myit masin salum rawng na, pahtama step. Shaloi gaw gasat gala ai lam ni mung shi shi yawm wa na, ngu de sa. Ya, anhte la lahkawng hpe rim ai i? Rim la nna htawng gaw, nan madu jan lu ai i, ngu ai, lu ai nga jang, shaloi gaw nan madu jan lu ai nga jang, nan la re, homosexual galaw lu ngu ai, hpawng gaw la lahkawng, kau mi na na re i, nan la shada i, let ngang ai ngu dai rai sa. N mai nga jang, hpun tawng langai hpra shalat ai, kayat hkap lu ngu. Dai majaw, nkau mi gaw, masha myit n rawng ai law nga i, lu masan tsawng, sharaw myit gara kaw na masha myit rawng na ta ngu i, masha n rai nga gaw, ndai gaw masha salum rawng jang gaw, mara dat ai, n dat ai ngu gaw, akyu mahtu mu le i? Ya tsun ai wut kaw sa dawt sharaw, kawa sha hkam na, sorry yaw, mara dat ai yaw, nang sharaw kan de, dai majaw, Yesu a ladat gaw, masha myit rawng hkra, Karai Kasang a myit, masha myit ngu nan dai gaw lang ai lam gaw, tsawra matsan dum myit, Karai Kasang jaw ai myit masin, wenyi hpring ai tsawra matsan dum myit, i, hkungga sin chyi ai, dai hpe tsun, i, dai hpe tsun nga ai. Dai majaw gaw, mara dat ai lam gaw anhte galaw ra ai. Rai timung, mara dat ai gaw lahkawng maga nna myi man hkrum rai sa wa ai, i, Yaku hte Esau a lam hpe, Kaja wa grai pawt ai gaw kadai ta? Esau i, Esau rai nga. Yaku shaning da ai shaloi shan lahkawng hkrum ai shaloi, Yaku gaw kahpu hpe mu jang hpa galaw ai? Dingyawng tawngban ai. Esau gaw kanau hpe mu ai hte kagat sa wa ai. Ngai n pawt sai ngu myit rai nga ai. Nang ngai hpe grai galaw kau sai, ngai n pawt ai. Shan lahkawng hkrum ai hte ap hpung nna pup hkat ai hte hkrap ai. Shalom gaw dai gaw rai sai. Ya anhte mungdan na manghkang mung, ndai hku n paran dingsa gaw galoi mung ngai langai a mung. Anhte shinggyim masha ni manghkang dai hku n paran jang galoi mung, ngai nang tsang ra ai baw n rai sai, nang hpe mara dat sai, ngu ai lachyum hte, Esau gaw kanau hpe mu jang, kagat sa wa. Ndai hku yu taw nga jang gaw, Yaku mahkrit na rai nga ai. Tsang taw na hpe shi myit tau ai, kagat sa wa, kanau gaw. Kanau gaw tawngban nga. Dai shi masha ni sa shangun ai nye hpu hpe sa, na hpu gaw nang hpe tau na matu shi a masha ni hpe shajin nga ai, nga yang pyi, Yaku gaw naw hkrit. Dai majaw hpyen la ni, shi masha ni shajin tawn da nga ai, kumhpa ni hte n kam ai. Yungji bu gyi sau ai lam hta garai n byin, wora tang n du shi hku rai. Ya mung, number 2, majan hte. Trust building. Ra hku mu, gin hkraw hku mu. Anhte sara nkau mi, ra dat ra, re teng ai. Rai timung, ya ngai tsun yin, lahkawng maga na myi man hkrum rai sa wa ai, mara dat ai, tsawra myit, dai rai yang she, ndai mara dat hkat ai marang e, simsa lam ngu ai hpun bai du wa, maga mi sha galaw hte gaw, dai majaw, tam lada hku bai myit ga nga jang gaw, marai hkum shagu, tinang a bada taya a tun ten jet i, asawng ama aw wa da aset aman de sa ra. Gaudama sharin ai hku hkrak sa jang, kagyin pyi n sat, shan pyi n sha, pyi hkrak. Hkristan hta pyi grau hkrak ai su. Kaja wa lu hkan ai. Dai majaw, tam lada madang hku myit ga nga jang gaw, bada taya ni langai hte langai, tinang a jet ai bada ndai sharin shaga lam, teaching ndai de bai wa ra ai. Shaloi she, mara dat ai, n dat ai, manang wa shabyi bye, sorry yaw, nga jang wa laga ai. Hpang kalang bai bye, a jum pru nga. Myit dai hpe tsun ai. Hpang jahtum na ngai shangun, i ndai hpe sai. Dai hpa de gaw, jahpawt daw hta ndai hpe hkinjawng dat dan na, hpang na lam jet hpe i, sa wa ai. Agung alau nga ai de, anhte hpe n sa shangun ai sha, n kaja ai, ndai gaw grai wa n tsun ra sai i, anhte grai tsun sai, dai hpawt na ndai agung alau ai lam. Agung alau ai n hkrum na matu wenyi hpring ra lam sha rai nga ai. Wenyi hpring ra ai. Ya, myit hpe sadi na lam dai gaw ga shadawn hpe tsun ai. Myit madu hte numsha hpe yu ai wa, myit hte myi toi nga ai, dai gaw rawng ai hpe myi hte shapraw rai nga ai. Ga shadawn langai mi, agung alau hpe dang manga kau na lam e, Yaku laika hta grai sharin ya, ndai gaw kaga hpa n tsun sai. Dai majaw, Yesu a sharin ya akyu hpyi ga ndai, Karai Kasang a mungdan gaw de na dinghpring ai lam gaw gap na, guideline rai nga ai. Kai ya, kaga tsun na lam gaw, grai gaw ku pa na sai gaw. Law ni, hpa de naw nga, hpa ni naw nga. Bawng ban chye na lam nga jang, madik nga kru dang mai. Garan kachyan na lam. Dusat hpe sat ai gaw mara nga ai. Ai. Dusat hpe sat ai gaw mara nga ai. Hkrak gaw majoi n mai sat ai hku rai nga ai. Mi na zawn rai na, masha myit n rawng ai hpe sat yang gaw, dai mara n nga ai. Dai gaw, tinang e jam jau jaw jang gaw, Mara nga nga gaw n chye sai, sat ai hku rai nga le n rai. Yu, tinang e hpyen nga. Yang gaw upade hku bai rai gaw, self defense bai nga sa i, anhte upade gaw n chye ai rai timung, tsun ai ni e laika hkan e hti hkrup jang, self defense hku gaw i, မိမိကိုယ်ကို ကာကွယ်ခြင်း, tinang hkum hpe ningkang ai shaloi gaw, i dai gaw yu mi dai mara dai mi hkyem sa nga nga, dai gaw upade ပညာရှင် ni lawm jang dai mi sang lang dan yang dai, self defense, i, dingsa sat ai i, sha nam du sat ai i, sha nam du sat ai i, anhte hkup gaw moi de, jau gawng sa gawng jang, manang wa mi le le na jahkyi shadu na gap sat kau re jang, dai gaw unintentional byin ai ngu hku rai nga, ndai မရည်ရွယ်ဘဲနဲ့ ဖြစ်သွား i, dingsa sat ai n re ai. Dai majaw, daw wa ai shaloi dai mi hkyem sa ai. Dingsa sat ai nga jang gaw, dai n rai sai. Dai majaw, dusat hpe mung, Karai Kasang gaw sha na ahkang gaw jaw gaw jaw nga i. Dusat hpe n rai sa, myen hpe. Myen hpe gaw. Anhte gaw dai hku ating tawk myit ai hta e, myat tsun ai i, ating tawk sa myit na malai, masha myit n rawng ai ni a majaw byin wa ai manghkang hpe hparan ai shaloi gaw, kaning re ai ladat mung lawm wa chye ai, ngu ai. Dai hku rai yang gaw, anhte du hkrai manu dik sai i. Ndai hku n mai di ngu na gaw, n mai, limit n mai galaw sai i. Marai lahkawng ga gaw, ga shadan yu. Dai hkau nang ra hku ta, ndai hku le, dung taw nga i. Taw hpring ga jang, rat tsap, ra hku. Sa kahtep bang wa i, yaw hku yu hkat. Mi kahtan ni ashawt bang wa. Ga woi woi step ni tsaw wa ni, rai lahkawng ga gaw. Yan ne, ga gaw. Hpang jahtum gaw ga hte htwi hkat wa. Htwi hkat ai hte n tawn ai gaw. I, dawk ni nhtu hpang ya tam wa. Shaloi e, makau kaw nga ni, nan dai hku n mai ga law, nga na ai. Shaloi gaw, ga law yan mai san gaw, shaloi gaw gara hku ga law. Manghkang hparan ai ladat, anhte gaw dai hku hparan ai. Nan dai hku n mai ga law ai gaw, ya anhte manghkang hpe dai hku hparan ai, dai majaw n ngut hkraw. Nan dai hku n mai ga, dai lu ya hpyi ai. Shaloi gaw gara hku gasat na, gara hku ga law na, ရန်ဖြစ်ခြင်းလမ်းညွှန်ပဲရ။ Ga law ai လမ်းညွှန်, guideline de bai rai wa ai. Dai majaw manghkang hte galoi mung, e, nan hpa rai ga law yu ga, ngu ra hku rai ga. Nan hpa rai ga law, ma lahkawng ni hpa rai ga law, shi muk n jaw sha yu, muk jaw sha kau jang, ngut ma sai. Shi ngai galoi mung, baw kara gang ya, galoi mung na, kai hku hkum galaw yaw, ndai manghkang hku na sa. Dai majaw anhte na gaw ya, why, i, hpa majaw, anhte a manghkang gaw ndai hku galoi n hparan ai gaw, ya anhte mungdan na manghkang le. Hpa baw hte hparan na ta nga jang, wa, hpa baw byin nga ta ngu ai hte hpa hparan ai hku rai. Dai majaw ndai kaw na ngut jang, o kaw bai byin. San hpa rai law. Dai majaw, hpa majaw byin ai ngu ndai, ya tsun i. Dai majaw ya, ga san hpe ating tawk htai na malai le, ndai hku tam mada. Yu, nyet ga law wa jang gaw, kaning re ai ladat mung lawm wa, sat mung sat wa i, dai dai rai nga i, sat mung sat wa, majan mung gaw wa, htu mung lang wa, salat mung lang wa i, ga law lahkawng hpe rim na kaga ga tawn da na, jahkring mi gaw zin na, hpang e bai hkrum wa shaloi, nang gaw n man na, ndai gaw law rawng nga. Ndai hte sha hparan ai majaw, ndai kaw na hpe n shaw kau lu ai. Ndai kaw na manghkang hpe n hparan kau lu ai. Ndai hku sa jang she, ndai kaw na manghkang hpe hparan kau lu ai. Shaloi gaw hpang e shan hkawng hkrai hkrum lu majaw, bai ga law na lam nga sai. Ngai gaw dai hku mu ai. Dai majaw, yawng gaw, Karai a, anhte Hkristan ga hku gaw, Karai a wenyi hpring na, masha myit rawng na, ndai de bai sa wa ai. Kaga bada ni mung, n kaja gaw, n sharin ai gaw. Sha, lama wa, dai de n sa ni gaw, ngai sa gaw. Dai gaw, grai, wora, kaga, issue bai rai mat sai, i, ngaye gaw, Karai Kasang san da ngaye mung nga na, tinang hkrai lam n jaw jang gaw, tinang hkrai mung ngaye rai nga. Asak hkrung let ai. Sa hkrai lu jang, dai gaw nan ngaye rai sai, laksan pyi n tam ra sai. Dai gaw dai hku chye na. Dai majaw, latsa nhpring mu ni, latsa nhpring sai gaw, yawm na yawm wa sai yu. Dai jang gaw. Dai majaw, ngaye de sa na i nga jang, anhte gaw sa na re ngu na gaw, ngai gaw, dai hku mung n htai mayu ai. Dai timung, ngaye ngu hpe gaw, hpa rai ta ngu hku bai tsun dan yu. I, yubak marai lu ai. Jinghpaw yu moi kaw na dai tsun ai hku, yubak marai lu. Kanu kawa yubak lu ai re ai nga. Ndai de n sa jang gaw, shi gaw kaja bungli n galaw sai gaw. Kaja bungli n galaw jang gaw, manang ni hpe galaw ai nga yang, tinang mung bai hkam sha wa. Dai rai, dai rai. Masha sat ai wa yu. Yup shin hkan di masha sat nna, lu makoi da. Galoi mung shi hkrai shi hkrit ai yu. Dai nan marai re sai. Hpang jahtum gaw, machyi na si na kun ra, kun dai de gale wa di. Karai Kasang san da, marai mung gaw nga, ngaye mung gaw nga, le chyum dan ga hta tsun da nga. Rai tim, dai de garai n du yang na, ngaye hpe hpang rau myit shalawm ra. Nang kaja hku galaw jang, anhte kam ai lam ndai rai. Kaja hku galaw jang, hpang prat mu kaja na re. Jinghpaw ni gaw, ma langai hpe marai sanit ai manya ngu tsun jang, ma dai manya mat. Moi na ni kap ai rai. Ga hpat pa wa nga hpe tsun. Rai sa i? Okay. Chyeju kaba sai, anhte lahkawng lana hpaw na i, yawng hpa hte hte asan sha rai na i, anhte sa ai, tsawra ai ni a hpung sha yawng hpe grai chyeju dum ai. N-gun mi lu ai na anhte hpe sharin ya ai, sha hpe mung grai chyeju dum ai hku re, ya anhte hpawt ni, lani mi naw nga ai, hpawt ni wa hkung ara rai na, yawng hkra bai naw, sa ting de di, hpe chyeju dum ga, hpawt ni mung anhte hpawt hkying shi kaw na, bai na re, shana de e, hkying ting rai na re. Ya anhte, hpang jahtum hku na e, anhte shara hku na e, kyu hpyi ya rai na e, kyu hpyi wa de hpa anhte grau htum ai nga mahkawn, shara shaman rai na, dai ni na anhte sharin chyen ai hpa hpe anhte hpung hpyi ga. Anhte ndai ngut ai rai timung, shaman ngut ai hpang rai timung, anhte hpa hpung hpyi hku na e, ni anhte mahkawn, laban shi woi mahkawn na nga mahkawn re majaw, anhte aten lu ai ni gaw, chyeju hte ndai mahkawn, ndai lang hkawng lang hkawng i, dai hte chyawm bai sinda rai na. Mai kaja ai htum ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, na a chyeju a majaw, dai ni anhte Golden Week Chyum laika sharin ai lamang, KCPC, ya mani kaw na anhte hpang ai, dai ni hkawng ya ngu na ngwi pyaw galaw la lu sai. Anhte jawm myit mang ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam, ndai dinghta ga e, anhte a hpung hpawng kata, anhte mungdaw mungdan kata hta, anhte asak hkrun lam hta dik tup wa lu na lam a npawt nhpang ni rai u ga, sa du sharin hkam la ai hpung masha kaji kawa, ma kaji kaw na hkawt ndai kaw sa nna aten jaw ai ni yawng a ntsa Karai Kasang gaw chyeju ra shaman ya mi. Ya anhte hkring sa nna, ngai hte ngai tinang hte seng ai lung nta shara ngu bungli ni de wa na re, yawng hpe Karai Kasang a mau hpa chyeju atsam tsaw mi. Ya dai na tup mung ngwi pyaw anhte asak hkrung tawt lai na hpawt ni kabu gara hte, hpawt ni na sharin lamang, shana de du hkra Karai Kasang gaw anhte hpe bausin lam woi chyeju jaw mi ga, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe rum mi. Nang gaw shani tup dung madat re ai majaw, asak kaba sai ni hpe hkam jan lu ai atsam matut na naw jaw ya rit. Ngwi n jaw, chyi n gaw, gaw sin ai kaga hkumhkrang, ngwi n jaw lam hpa mung n hkrum hkra n byin ai sha, Karai Kasang a chyeju n-gun gaw atsam marai hte matut nna, hpawt ni mung shang lawm lu na chyeju mung jaw mi. Hpyen hpyen yawng hta Karai Kasang rau rai nga ai hte maren, matut nna mung anhte hpe lam woi mi ngu nna, dai Madu Yesu Hkristu a mying hta chyeju kyu ra shakawn hkam tawn ga law. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi, masum rai tim langai sha rai nga ai, anhte awng padang Yehowa Karai Kasang kaw na kup tsup ai chyeju kyu ra, anhte hta na grin ai tsawra nkaw nwai shawang myit hte, Madu na a mungga sung htum ai lachyum ni hpe chye na hkawn hkrang nna, tatut asak hkrung lam hta hkan nang hkan sa shangun lu ai, myit mang shakawn lu ai, dai Wenyi a kanawn makawn ai atsam chyeju jaw ai chyeju kyu ra nlang hte gaw, ya ndai, dai ni na sharin hpawng lamang hta shang lawm nga ai ma kaji ma nga kaw nna, ramma ni, asak kaba sai ni, gumgai dingla mahkra, nang wa shi shadang sha ni, marai hkum shagu ai ntsa e mung, lam magup hku nna ndai sharin lamang byin tai hkra tatut lit la gun hpai nga ai kanu kawa ni, kashu kasha ni yawng hkra ntsa e. Ya dai na ngai hte ngai wa wa ai hkrun lam hpawt ni na lamang mahkra hta, dai chyeju akyu ra nlang hte gaw, ya kaw na tutnawng dingren dingnawng anhte hte rau nga nga shangun lu ga law. Amen.